Palju inimesi on, tuhanded, kümned tuhanded inimesed on siin ja selles virvarris võib väga kergesti teinedes silmist kaotada, nii et leppige eelnevalt kokku ka, kui kaotate teinedes silmist, kus on see nii-öelda kohtumispaik. Olge palun tähelepanelikud ja olge hoolivad teineteise suhtes. Pisut alla 4000 inimese on siis finisisse jõudnud, võibolla nüüd on see 4000 juba...